Хысхы тынағ кӱннері соонаң Таштып аймаандағы Индіркі Сир аалдағы олғаннар городтағы осхас оңдайларда ӱгреніп пастирлар. Анда Наа чыл пайрамы таңда даа наа школа тимге сых парған. Ӱгренҷілерні танығлығ кӱннең алғыстирға республика пазы Виктор Зимин, Ӧӧркі Чӧптің кнезі Владимир Штыгашев кил парғаннар. Пу орында полған ағас школа 100 азыра чыл турсалған. Ӧнетін тӧстелген комиссия анда олғаннарны паза ӱгредерге чарабас тіп чарадығ алыбысхан. Республика пазының кӱстенгенінең наа школа пӱдіриине федеральный бюджеттең кӧстегліг ахча пирілген. Тоғыстар пис че ай парғаннар. Пӱдірігге паза ӱгредіге кирек ниме-ноолар аларға 80 миллион салковай хорадылған. Индіркі Сирдегі школа амғы тустың прай кирексіністеріне нандырча. Чӧріктер ӧӧре кӧдірілчелер, прайзының учительлердің, и прайзыбыс чахсы тоғынарбыс. И палаларды чахсы ӱгредербіс, кӱстенербіс. Школа 70 ӱгренҷі кӧріл парған. Че сағам анда 40 ла олған ӱгренер. Пазағы чылларда пала саны хозылары кӧрілче. Школада тирең піліс аларға прай оңдайлар пар. Алынҷа класста наа компьютерлер турғызылған, алығ спорт залы пӱдірілген, азыранҷаң пӧлік пар, анда олғаннарға ізіг-чиис тимнеелер. Аалҷылар иділген тоғысха тың чӧпсінділер. Ӱгренҷілер уроктар пасталарын читікпин сағыпчалар. Пістің школа улуғ, чарых, сіліг паза істіг. Класстарда прай ниме наа, парталар паза компьютерлер. Піс кӱстенербіс уламох чахсы ӱгренерге, улуғ чидіглер чидерге. Тиксі хазнада, ол санда Хакасияда, ахча суриинда кӧп сидіксіністер учурапча. Андағ даа полза, республиканың ӱгредіг киреенде 2017 чыл уғаа тӱзімніг полды. Пістің республикада ӱс школа пӱдіріл парған. 12 спортивный залда наа прай тыхтағлығ тоғыстар иділіп, кӧп оборудование спортивный алып парған. 12 туалет аалдағы школаларға пӱдіріл парған. Соох туалеттер ам пістің республикада чоғыл даа олғаннарға. Таштып аймаанда пу килер тустарда Улуғ Арбат аалда ӱгретчі туразы пӱдір саларға паза Индіркі Ибіг аалда наа школа алай ба иргіні пӱкӱлезінең наачылабызары киректелче. Индіркі Сир аалдағы школа тимге сых парғаны, пу сурығлар ідӧк маңнаныстығ пӧгіл парарына ізеніс пар.